Evet arkadaşlar merhaba. iPhone 11 Pro Max göründüğü üzere bu şekilde tuzla buz olmuş. Ekran, arka kapak komple gitmiş. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu onu kontrollerini yapacağız. Arkayı değiştireceğiz. Ekran değiştireceğiz. Cihazı sıfır vaziyete getireceğiz. Teslim edeceğiz. Bu şekilde ekranda görüyorsunuz. Ekran sağlam ama bu darbeye karşı ekran sağlam. Camını değiştireceğiz bunun da. Bu şekilde yapacağız bakalım.